Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд фӕлтӕрддзинады уӕлдӕр къӕпхӕны офтальмолог Федоровы номыл центр микрохирургия глаза, зӕгъгӕ, Санкт-Петербургы филиалы хирургийы хайады разамонӕг Джусойты Тамерлан. У цӕстӕн йӕ фӕстаг хайы низты терапияйы тӕккӕ хуыздӕр специалисттӕй иу. Джусойты Тамерлан Дзӕуджыхъӕуы офтальмологон центры баххуыс кодта рынчынӕн операци скӕнынӕй. Уыимӕ йӕ фӕлтӕрдзинадӕй фӕхай кодта ӕрыгон дохтыртӕн. Офтальмологон центры разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм ӕмвӕзады специалисттӕ сӕм фыццаг хатт не ссыдысты. Се ххуысы фӕрцы ӕрыгон специалисттӕ фӕарфдӕр ӕмӕ фӕхуыздӕр кӕнынц сӕ зонындзинӕдтӕ, фылдӕр кӕны сӕ хъомыс. Мӕхи хатыр ӕртӕккӕ мӕнӕ куыд дзурын, хӕргӕ дӕр афтӕ кӕнын, ӕмӕ мӕм тых фӕзынди. Сымахӕн ӕгас цӕуай зӕгъын мӕ бон у, стыр бузныг сымахӕй.